En ce matin naissant, alors que le monde s'éveille à peine, je viens à toi, mon Dieu. Les premières lueurs de l'aube percent doucement l'obscurité. Elles sont une promesse de ta fidélité renouvelée. Je t'invite, âme qui cherche le réconfort, à entrer dans cet espace sacré. Un lieu hors du temps, loin du tumulte qui s'annonce. Respirons ensemble la quiétude de cette heure bénie. Laissons nos cœurs s'ouvrir à la présence divine. Cette prière est une ancre pour notre journée. Un phare pour naviguer les eaux parfois troubles de l'existence. Elle est une mélodie pour apaiser nos angoisses. Un bouclier pour affronter les défis à venir. Accueillons la grâce qui nous est offerte. Laissons la paix de Dieu nous envelopper. Déposons nos fardeaux avant même de les porter. Car nous ne commençons pas cette journée seuls. Nous la commençons avec lui, notre Créateur. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, je me tiens devant toi. Mon âme se prosterne dans l'humilité et la révérence. Je t'invoque, toi qui es mon refuge et ma forteresse. Toi, mon Dieu, en qui je me confie de tout mon être. Tu es mon berger, je ne manquerai de rien. Tiré du psaume 23, verset 1. Tu me conduis sur des sentiers de justice. Tu restaures mon âme fatiguée et inquiète. En ce jour qui commence, je cherche ta face. Je t'appelle, toi qui es un rempart inébranlable. Fais de moi l'objet de ta protection divine. Comme le psaume puissant le déclare, tu me couvriras de tes plumes. Je trouverai un abri sûr sous tes ailes. Ta vérité sera mon bouclier et ma cuirasse. Tiré du psaume 91, verset 4. Je ne craindrai ni les terreurs de la nuit à venir, ni la flèche qui vole en plein jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Je m'appuie sur ta promesse de délivrance. Je t'en supplie, Seigneur, combats ceux qui me combattent. Prends ton armure et ton bouclier, et lève-toi pour me secourir. Inspiré du psaume 35, versets 1 et 2. Que ta puissance soit ma garde rapprochée aujourd'hui. Que ta présence soit mon guide infaillible. Je commence cette journée en déclarant ta souveraineté. Non pas à nous, ô Éternel, non pas à nous. Mais à ton nom seul donne la gloire. Tiré du psaume 115, verset 1. Je renonce à la vaine quête de reconnaissance personnelle. Je dépose à tes pieds mon orgueil et mes ambitions. Que chaque succès, chaque victoire, chaque souffle de vie te soit attribué. Car tout vient de toi, tout est pour toi. Apprends-moi à diminuer pour que tu grandisses en moi. Que mes actions aujourd'hui ne cherchent pas l'applaudissement des hommes, mais qu'elles reflètent la lumière de ta grâce. Que mon travail ne soit pas une idole, mais un service. Un service rendu à toi à travers les autres. Purifie mon cœur de tout désir égoïste. Délivre-moi de la tentation de bâtir mon propre royaume. Je veux être un instrument de ta paix, un canal de ta bénédiction pour ce monde. Que ton nom soit sanctifié dans ma vie. Que ta volonté soit faite et non la mienne. Le monde autour de moi murmure et interroge. Il demande avec scepticisme, où donc est leur Dieu? Au milieu des bruits de la ville qui s'éveille. Au cœur des crises et des incertitudes, la foi est souvent tournée en dérision. L'espérance semble une douce folie.
mais je proclame avec une confiance inébranlable. Notre Dieu est au ciel, il fait tout ce qu'il veut. Tiré du psaume 115, verset 3. Tu n'es pas un concept abstrait, une simple idée. Tu es le Dieu vivant, agissant et souverain. Ton trône n'est pas ébranlé par les tempêtes humaines. Tes plans ne sont pas déjoués par le chaos ambiant. Tu tiens l'univers entier dans la paume de ta main. Tu traces un chemin là où il n'y en a pas. Tu changes les cœurs de pierre en cœurs de chair. Tu transformes les malédictions en bénédictions. Que ma vie soit un témoignage vibrant de ta présence. Que mes actions silencieuses répondent aux questions bruyantes. Que ma paix intérieure révèle ta puissance souveraine. Je vois les idoles de ce siècle se dresser fièrement. Elles sont d'argent et d'or, œuvres de mains humaines. Elles promettent le bonheur, la sécurité, l'accomplissement. L'idole de la richesse murmure des promesses de liberté. Mais elle enchaîne le cœur dans une anxiété sans fin. Elle a des mains, mais ne peut consoler une âme en peine. L'idole de la carrière exige un sacrifice constant. Elle a une bouche, mais ne peut prononcer de paroles de vie. Elle offre une gloire éphémère, vite oubliée. L'idole de la technologie nous connecte au monde entier. Mais elle nous déconnecte souvent de nous-mêmes et de toi. Elle a des yeux, mais ne voit pas la solitude de nos cœurs. Elle a des oreilles, mais n'entend pas le cri de notre esprit. Ces idoles sont impuissantes, inertes et vides. Elles ne peuvent ni sauver, ni guérir, ni restaurer. Seigneur, délivre-moi de l'emprise de ces faux dieux. Pardonne-moi les fois où j'ai placé ma confiance en eux. Pardonne-moi d'avoir cherché la sécurité dans mes possessions, d'avoir cherché ma valeur dans mes accomplissements, d'avoir cherché le réconfort dans des divertissements futiles. Je me repens de tout mon cœur, ô Dieu vivant et vrai. Je brise aujourd'hui toute allégeance à ces idoles. Je choisis de me tourner entièrement vers toi. Toi seul possèdes une bouche qui parle la vérité. Tes paroles sont esprit et vie, elles ne retournent pas sans effet. Tu as des yeux qui voient mes besoins les plus profonds. Tu sondes mon cœur et connais mes pensées. Tu as des oreilles qui sont attentives à mes prières. Le plus faible soupir ne t'échappe pas. Tu as des mains qui créent, qui guérissent et qui bénissent. Tes mains m'ont formé et me soutiennent à chaque instant. En ce jour, je place ma confiance en l'Éternel. Tu es mon secours et mon bouclier, inspiré du psaume 115, verset 9. Face aux défis professionnels qui m'attendent, face aux décisions complexes que je devrais prendre, sois mon secours, ma sagesse et mon conseil, face aux tensions relationnelles qui pourraient surgir, dans ma famille, avec mes amis ou mes collègues. Sois mon bouclier, protégeant mon cœur de l'amertume. Sois mon secours, me donnant les mots de la réconciliation. Face à mes propres faiblesses et mes tentations, la paresse, l'impatience, la peur ou le doute. Sois mon bouclier, repoussant les assauts de l'ennemi. Sois mon secours, me fortifiant de l'intérieur. Je ne m'appuierai pas sur ma propre intelligence. Je ne compterai pas sur mes propres forces. Ma confiance est fermement ancrée en toi seul. Je déclare que ta protection est ma réalité. Elle n'est pas une simple pensée positive. Elle est une forteresse spirituelle qui m'entoure.
Que ton bouclier divin me couvre entièrement. Qu'il protège mes pensées de l'anxiété et du mensonge. Que mon esprit demeure fixé sur ce qui est vrai et pur. Qu'il protège mon corps de la maladie et de l'accident. Garde mes allées et venues, du matin jusqu'au soir. Qu'il protège mes émotions des vagues du découragement. Que ma joie trouve sa source en toi, inépuisable fontaine. Qu'il protège ma famille et mes proches de tout mal. Étends ton égide sur ceux que j'aime. Que tes anges campent autour de ma demeure. Que ta paix, qui surpasse toute intelligence, garde mon cœur. Cette protection est un don de ta grâce. Je la reçois avec foi et gratitude. Tu es le Dieu qui se souvient. L'Éternel se souvient de nous, il bénira. Tiré du psaume 115, verset 12. Dans l'immensité de l'univers, tu te souviens de moi. Tu connais mon nom, le nombre de mes cheveux. Tu te souviens de mes prières passées, même celles que j'ai oubliées. Tu te souviens des promesses que tu m'as faites. Tu n'es pas un Dieu lointain et indifférent. Tu es un Père attentif et aimant. Ce souvenir n'est pas passif, il est actif. Il est le prélude à ta bénédiction. Aujourd'hui, je te demande de te souvenir de moi. Souviens-toi de mes aspirations les plus profondes. Souviens-toi de mes combats silencieux. Souviens-toi de mes espoirs pour l'avenir. Et dans ton souvenir, agis puissamment. Ouvre les portes que nul ne peut fermer. Fais un miracle là où la logique humaine voit une impasse. Je crois au miracle divin en ce jour nouveau. Un miracle n'est pas seulement une guérison spectaculaire. Un miracle est un changement de perspective. Aide-moi à voir les situations avec tes yeux. Un miracle est une parole de pardon offerte et reçue. Accorde-moi la grâce de pardonner comme tu pardonnes. Un miracle est une force nouvelle dans la lassitude. Renouvelle mes forces comme celles de l'aigle. Un miracle est une paix surnaturelle au milieu de la tempête. Que ta paix soit le gouvernail de mon âme. Je m'attends à tes interventions divines. Petites ou grandes, visibles ou secrètes. Je suis ouvert à la surprise de ta grâce. Je veux être attentif à tes clins d'œil célestes. Transforme l'ordinaire de ma journée en quelque chose d'extraordinaire. Révèle ta gloire dans les détails de mon quotidien. Ta bénédiction s'étend à tous ceux qui te craignent. Aux petits comme aux grands, tiré du psaume 115, verset 13. Cette promesse me remplit d'une immense espérance. Ta bénédiction n'est pas réservée à une élite. Elle n'est pas conditionnée par le statut social, ni par la richesse matérielle ou le niveau d'éducation. Elle est pour quiconque te révère avec un cœur sincère. Je prie pour les petits de ce monde, ceux qui se sentent insignifiants, oubliés, sans voix. Que ta bénédiction les relève et leur redonne leur dignité. Je prie pour les grands de ce monde, ceux qui portent de lourdes responsabilités, qu'ils dirigent avec justice, humilité et sagesse. Bénis ma famille, chaque membre individuellement. Bénis mes amis, mes voisins, mes collègues. Que je sois moi-même un instrument de ta bénédiction. Que mes paroles et mes actes sèment la vie et l'espoir. Je reçois ta promesse de multiplication.
Que l'Éternel vous multiplie, vous et vos enfants. Tiré du psaume 115, verset 14. Je prie contre tout esprit de stagnation et de régression. Je refuse la mentalité de pénurie et de manque. Je déclare que tu es le Dieu de l'abondance. Multiplie la joie dans mon cœur, qu'elle déborde. Multiplie la sagesse dans mon esprit pour bien agir. Multiplie l'amour dans mes relations pour les guérir. Multiplie les opportunités de faire le bien. Multiplie les fruits de mon travail pour ta gloire. Je prie pour une multiplication générationnelle. Que la foi que tu as déposée en moi grandisse. Qu'elle soit transmise à mes enfants et aux enfants de mes enfants. Que notre lignée soit une lignée de serviteurs de Dieu. Fais de ma maison un lieu où ton nom est honoré. Un lieu de paix, de pardon et de croissance. Cette bénédiction vient de la source la plus haute. Soyez bénis par l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Tiré du psaume 115, verset 15. Ma sécurité ne repose pas sur les fluctuations de l'économie, ni sur l'approbation des hommes ou la stabilité de ma santé. Ma bénédiction est scellée par le Créateur de l'univers, celui qui a suspendu les étoiles dans le firmament, celui qui a fixé les limites des océans. Celui-là même est mon Père et mon bienfaiteur. Quelle assurance insondable cette vérité me donne. Les montagnes peuvent s'effondrer, les mers se déchaîner. Mais la bénédiction de celui qui a tout créé demeure. Je me repose dans cette certitude aujourd'hui. Je marche non par la vue, mais par la foi, confiant que le Maître de l'univers orchestre ma vie. Il est capable de faire infiniment au-delà de ce que je demande, au-delà même de ce que je peux imaginer. Tu m'as confié une mission sur cette terre. Les cieux sont les cieux de l'Éternel, mais il a donné la terre au Fils de l'homme, tiré du psaume 115, verset 16. Je ne suis pas ici par hasard, pour une existence vaine. Tu m'as placé dans ce temps, dans ce lieu, avec un but. Aide-moi à être un bon gérant de ce que tu m'as confié. Mon temps, mes talents, mes ressources, mes relations. Que je ne gaspille pas les dons précieux que tu m'as faits. Que mon travail quotidien ne soit pas une corvée, mais une participation à ton œuvre de création et de restauration. Donne-moi la créativité pour innover, la persévérance pour surmonter les obstacles, l'intégrité pour agir avec droiture, la compassion pour servir ceux qui m'entourent. Que ma présence sur cette terre fasse une différence positive, qu'elle apporte un fragment de ton royaume ici et maintenant. Ma vie tout entière est une offrande de louange. Ce ne sont pas les morts qui célèbrent l'Éternel, mais nous bénirons l'Éternel dès maintenant et à jamais. Tiré du psaume 115, versets 17 et 18. Chaque souffle que je prends est une occasion de te louer. Le privilège de voir un nouveau jour est un don. Je choisis de ne pas vivre comme si j'étais mort spirituellement, anesthésié par la routine, le cynisme ou le désespoir. Je choisis la vie abondante que tu offres. Je choisis la gratitude au lieu de la plainte. Je choisis la louange au lieu du murmure. Que ma bouche proclame ta bonté. Que mon cœur exulte en ta fidélité. Que mes mains s'élèvent pour t'adorer. Cette louange n'est pas pour un jour, mais pour l'éternité.
Elle commence maintenant, en ce moment précis. Et elle se poursuivra dans ta présence glorieuse. Cette journée sera un hymne à ta grandeur, dans la concentration requise par mon travail. Je te louerai pour l'intelligence que tu m'as donnée, dans les conversations avec mes proches. Je te louerai pour le don des relations humaines, dans le repas que je prendrai à midi. Je te louerai pour ta provision fidèle. S'il y a des épreuves ou des contrariétés, je te louerai pour la force que tu me donnes pour les traverser. Si la fatigue se fait sentir en fin de journée, je te louerai pour le repos que tu promets. Que chaque battement de mon cœur soit un écho de ta sainteté. Que chaque pensée soit captive de ton amour. Transforme les moments les plus banals en actes d'adoration. Fais de ma vie une symphonie qui te glorifie. Louez l'Éternel. Cette prière, Seigneur, n'est pas une simple récitation de mots. Elle est une invitation à transformer mon regard sur la journée qui vient. En me rappelant que la gloire te revient, je peux affronter mes tâches avec humilité, libéré de la pression de la performance. Face à un collègue sceptique ou une nouvelle décourageante, je me souviens que mon Dieu règne dans les cieux et la paix remplace l'anxiété. Quand la tentation de trouver ma sécurité dans mon solde bancaire ou sur les réseaux sociaux se présente, je peux la nommer pour ce qu'elle est, une idole vide. Je peux alors consciemment me tourner vers toi, mon véritable secours et mon bouclier. Cette confiance change tout. Elle transforme un obstacle en opportunité, une peur en prière, un défi en une occasion de voir ta main opérer un miracle. Je ne suis plus une victime des circonstances, mais un enfant du Dieu créateur, béni pour bénir, appelé à vivre pour la louange de ton nom. Ô Père Céleste, je rassemble maintenant toutes ces suppliques. Je les dépose avec une confiance absolue devant ton trône de grâce. Je te confie cette journée dans ses moindres détails. Je te la remets entièrement avec ses joies et ses peines. Fais de moi un témoin vivant de la puissance du psaume 115. Que ma vie déclare que tu es le seul vrai Dieu. Protège-moi comme un bouclier invincible. Fais pleuvoir sur moi tes miracles et tes victoires. Fais de moi un canal de bénédiction pour tous ceux que je rencontrerai. Je crois que tu as entendu ma prière. Je crois que tu agis déjà en ma faveur. Je reçois par la foi tout ce que je t'ai demandé. Mon âme est en paix, mon esprit est confiant, car je sais en qui j'ai mis mon espérance. Ma journée est entre tes mains sûres et aimantes. Que la grâce infinie de notre Seigneur Jésus-Christ t'accompagne. Que l'amour insondable de Dieu le Père te submerge. Que la communion douce et puissante du Saint-Esprit t'inspire. Qu'il soit ta force dans la faiblesse, ta lumière dans le doute. Qu'il place sur tes lèvres des paroles de vie et de sagesse. Que ses mains te protègent de tout mal et de tout danger. Que sa paix, qui transcende toute compréhension humaine, inonde ton cœur. Et qu'elle garde tes pensées sereines tout au long de ce jour. Et que ta lumière guide mes pas aujourd'hui. Amen.